Zoo siab rau lub sij hawm los yim tshaj plaws tam no ces tab tom yog thaum 8 moos ntau 9 moos lawm, cov tsheb los kav kiab os, tsheb tuaj los tsheb tuaj ho, Hmoob los Hmoob, ces tsheb ntau tiag li lawm. Lub qhov rooj ces lub qhov no tuaj, tsheb ntau tiag tiag li, nej ntsia, coob tshaj plaws li os cov kwv tij, no tod ces tshav tso tsheb. No ces yog qhov chaw yuav mus nkag no ntag, nws coj nej thiab peb mus no, mus ncig lub tiab os, tab tom yuav los mus tiab. Siab kawg nkaus, tus laus tus hluas tus hlob tus yau tus zoo li cas los muaj txhij muaj txhua, es peb los yim zoo siab tshaj plaws li. Mus no tod ces peb yeej nkag mus ncig tau tej nroog no, mus ib qho ua ntu zus raws li lub siab xav. Hnub no ces hnub xiab 2 hli 9 na, ces peb mus xauj lawv kav kiab thiab lawv ua lom zem hu nkauj ua yeeb yam ntau yam xws li tej tsev muag kiab muag khw. Lub tsev no, cov tsev no yog tsev kuj yem, lub saum no yog lub sam thiaj, ho tuaj ua si tej tub tej ntxhais tej tuaj thaij duab. Qhov no yog mus no nrad, ces mus no nram no ces yog mus dua nram lub sam khauv, lub sam thiaj hu nkauj. Qhov no ces mus dua tom tej chaw, tom tej noj khawm, noj fam, noj xwb yam txhua tsav, mus ncig ib kws lom zem noj. Peb lub kiab no ces suav dlawg tuaj tau tsoo tau npaum kom zoo tsis txawj tas, hnub no yog hnub zoo ab suav dlawg tuaj zoo. Peb mas yog muaj cov kws mus tsheb ces xab mus kev coob mus hum xab mus xwm xeeb peb nam rau ntawm peb lub kiab no ces qhov no ces tsis zoo nkauj rau peb sab plaws. Hais rau cov tub hluas, yog peb muaj tau ces peb muaj npua yog kws txais tus cai, cov kws hab tu xab rau peb, cov kws coj ua. Qhov ib, qhov kuv hais rau suav dlawg, cov tsheb kws nyob tuaj rau pem lub tag phai, suav dlawg muab xyaw mus rau ua tias ua yam tsis tau tas muab tso ua ib lub thaum ib lub los ua ces peb nrhiav tau peb yuav muab tau tus kwv ces peb nplua nyiaj txhab tu sab. Kuv tuaj hais cov ntawm rau cov laus, suav dlawg tuaj nyias coj nyias tub nyuag hais cov laus, laus rau tsis tau caum xyoo yog cov kws ua pub tub ua nyuag. Nyias coj nyias tus puv tuaj rau ntawm peb lub tiab, lub no, lub tiab no. Nyias pov phim nyias tus puv, nyias pov phim nyias tus yawg na. Nyob kev nyob ne muaj tus txiv xwm tau xwm tua tau ua tom tsev tas yog tim peb lub tiab na, suav dlawg xav tau muaj ib muaj phau rau qhov peb tsis nkauj rau suav dlawg. Hab lus rau yam kws tsis tau tuaj ua nkauj ua nraug, nej ces yuav ua dhau txij nrog rau kiv lug rov tod ces yuav ua yog nej tus ua ho ua rau saum lub kiab na. Nyias muaj nyias puv tub, tub muaj nyuam xwb, nyias muaj nyias kiav txoj, tsis tau tuaj tuaj khib tuaj xwb ntaus xwb liv xwb ntaus rau lub tshav puam lawm saum lub peb lub kiab na ces qhov no ces peb muab tau tsaws tus cai rau tus tus sab rau peb. Hais lus rau cov kws peb cov mub laus, suav dlawg tuaj rau na muab tshaj ces haus cawv ib tshaj haus npe, ces tsis tau ua dlog ua dlig, nyias npe ntev ua nyias tus kheej, tsis tau tuaj qw dlog qw dlig, tsis tau tuaj xwm ntxwb xwm ntaus rau lub kiab no. Suav dlawg tuaj ces tuaj zoo, ib xyoos ntev ntev li mus ib zaug suav dlawg tuaj mas tuaj zoo, tsis tau tuaj ua dlog dlig rau peb cov kws coj ua na. Qhov hais rau cov kws muaj me tub nyuag, nyias coj nyias cov nyuag tuaj ces nyias pov phim nyias cov nyuag, mas rau txog tus coj cov nyuag mas rau xwb tiag. Cov tsheb coob coob cov ntoo coob coob lawm. Peb twb yog tawm cov nyuag zaub tag yog qhov no ces mos xeem Yaj ces peb tsis pom qab yuav me tau. Nyias coj nyias cov nyuag mas nyias pom ib zoo li.